Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang, alas 12:04. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na do mga tugang Sabado po ngunyan. Petsa 2 sa bulan ka Nobyembre 2024. Inang bareta alas 12 sin ako ang sinong magiging tagapagbareta Mardela Daingiba. And outside lang sa atang darakulang mga bareta sa lado lokal. Malilipot Municipal Police Station padagos ang investigasyon sa nako ang gada na babae sa Purok 3 kang barangay San Isidro Iraya, Malilipot Albay, kasubagong aga. Bangkay kan sarong 13 anyos na lalaki na nakuha na nagapataw-pataw sa kadagatan kan barangay Kagmanabawas Albay, ipinalubong na kan barangay sa sementeryo. Office of Civil Defense Bicol padagos ang response as in early recovery sa Bicol Region, makalis ang Bagyong Christine. 27 mga lokal na gobyerno mantinidong may reported incident of flooding rason para na makabalik ang mga evacuees sa saindang lugar. Mga pamilya kan 7 nagadan dahil sa Bagyong Christine, natawanan ng pinansyal na tabang kan gobyerno probinsyal kan Albay. Special registration sa mga lugar na naapektarang kang Bagyong Christine dahil gigibon matapos ma-retrieve ang mga files kang Comelec Bicol. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, Chairperson ka National Commission on Senior Citizens dagos ng sinikadan sa pwesto. Code White Alert ipinautob kan Department of Health. Saro o duwang tropical cyclone posibleng maglaog o mabilog sa laog kan Philippine Area of Responsibility ngunya na bulan ni Nobyembre. General Marbil kay natunoting PNP Chief na tinawanin onra kan hadi kan Malaysia. Sa ibang nasyon, Spain nagmundo kapag agadan kan 158 mga individual hanggang badagos pang pinaghahanap ang iba pa. Sa lado ni Karawatis Pool, Pinoy batters Ziniro ang Singapore kung kaya uminabante na sinda sa East Asia Cup SR. Yan ang headline. Una sa detalles ka mga barata enot sa lado lokal. Padagos kunyaran ng investigasyon kan Malilipot Municipal Police Station manungod sa nako ang 34 anyos na babaeng wara na ning buhay sa Purok 3 kang barangay San Isidro Iraya, Malilipot Albay, kasubagong aga Nobyembre 2, 2024. Sa inisyal na impormasyon na natipon kan DCGB News, ang biktima residente kan barangay Kumon kan Tabaco City. Sinabi kan agom kay ni na Oktubre 29, 2024 kan magali ang sa iyang agom sa saindang residensya asin pirang aldaw na nindang pigil na gahanap mantang kinumpirmar man kan sa iyang agom na mentally challenged ang sa iyang agom na biktima. Sa istorya kang 15 anyos na daragita na nakadiskubre kan lawas kang biktima mantang siya na mumurot nin pili na iling niya ini sa sarong payag sa nasabing lugar kung sa inahali na ang sulog kay ning shorts asin nasa ibabaw na kang pribadong party kan sa iyang lawas. Sa kunyan pigalat pa kan ni Patura sa pangenot ni Police Captain Alex Alcantara ang mga personalis kan scene of the crime operatives o SOCO para man maging katuwang sa investigasyon. Ipinalubong na kan pinalubong na sa Campo Santo kan konseho kan barangay Imakoto Kagmanaba Huasalbay ang sarong bangkay nin maabot sa 13 anyos na lalaki na nahiling sa nagapataw-pataw sa kadagatan sa sakop ka na sabing barangay. Sigung kay Kapitan
Henetita Escoto, dahil ni determinaran ang identity ka nasabing persona dahil sa sitwasyon kay ni, alaga ng pagtubod niya posibleng biktima ini kan bagyong Christine asinali sa ibang lugar dahil sa wala man na reported na missing sa iyang barangay o sa munisipyo. Sinabi ni Kapitan Escoto, nakipagkoordinara na sinda sa Philippine Coast Guard para ma-retrieve ang lawas kay ni, bantang para sa mga masusog digdi. Inabisyuhan ni Escoto na kaipuan nindang magpresentar kan mga kaipuan na dokumentos arog kan death certificate asin ni baba. Kadagdag niya tong istorya, nasa linya si Jomar Bien follow-up sa nakuang gadan dyan po sa Malilipot Albay. Jomar, please come in. Salamat pa ding Mar, nagabot na ang scene of the crime operative Sosoko digdi sa Purok 3 Barangay San Isidro Iraya para iproseso ang bangkay kan 34 anyos na biktima na nakuha ang gadan kasabagong alas 8:30 ang pagkaaga digdi sa Sarumpayag sa Purok 3 kan Barangay San Isidro Iraya. Na susog sa impormasyon na nakuha kan DCGB News, 4 na aldaw nang nawawara ang biktima. Ang biktima binisto sa pangaran na Rachel Bombuay, 34 anyos, kan Barangay Kumon, kan Tabaco City. Asin susog kay Alex Beren, ang live-in partner kay ni. Apit sa 29 kan maghalian sa iyang agom, asin dahil nang dato parang sundo na mabaritaan ninda na nakuha yan ang agom digdi sa San Isidro Iraya. Pading Mar, si Alex Beren, ang agom kan biktima, kaulayon niya to para makaistorya. Marina Udto Tabi, Alex, live kita sa DCGB, ang anchor sa Balyo si Mar de la Cruz. Pwede po maaraman, kasuwari nagali ining agumo, asin nga ta nagali ini. Marina Udto man po. Naghali po ini, naghali po ini Martes ng alas 2 daning hapon. Tapos pag uli ko po, wala po talaga, kaya pighanap ko. Asinday ko na ako, nagpaaga po ako. Nag-upload po ako nagkontak po ako sa pamilya kung yaom sa inda, wala po. As in, naghanap na po ako. Duro-diretso po, aldaw bangge, pighanap ko po ini. Kung sa-insain po ako nakakaabot. Hanggang po, kasi bangge, pighanap ko. Ngunyan na aga po, yun na po ini nabalitaan ko. Nahali po nga na ako sa muyang barangay Kumon. Maya ko nga ni agad man kiblater na talagang dahil ko na po nako ang sarong ang hindi pong agom ko. Tapos, paano nindo naaraman na ani yung digdini? Pagdalik ko po sa barangay, nagkasabat po yung sa kuyang mga tiyaon na pagpatalya ako, tay nahiling na ngaya. Ang ano ko man, sabi ko, okay, ayos. Ano ko ba nayaon na? Sabi, nako ang ngayagada na. Yun, nang luho ako, garo ako buminagsak ang lawas ko. Dahil yung pagal ko, dumang ko na arog parang kanyang nangyari sa agom ko. Ayun po, salamat. Anong plano nindo, Alex, mo niyan? Ang nito po kaning matabangan sana po ako pa naghahagad kitabang, na sana po matawang po kayo station sa kuyang agom, mas ako po, dahil man po okay, nagkakalaka lang po ako. Okay. Pirang akin nindo, Alex? Apat po, sir. Sabi mo medyo may deep na Opo. problema sa isip. Paano ini? Paano nagka-diferensya? Yung sa pag-akit niya po ini. Nagkaano siya sa pag-akit niya. Nagka-trauma. Opo. Pag-akit. Opo. Pero bako man ining ago mo violente o Bako man po, mabuuton po iyan, sir. Bako po yan na violente. Sige. Salamat Abi Alex. Okay. Paring Mar, padagos ang pinagibong investigasyon kan Malilipot PNP, dahil habang nguna garing magpaluwas ng statement si Police Captain Alex Alcantara, tipo pulis habang padagos siyang nag-iimbestigar sa gabos ng mga posibleng testigo nakahiling. Ang saro digdi sa medyo nakapadipisil kayo ni sa digdi palan sa Barangay San Isidro Iraya. So ilaw, basado digdi kay Kapitan Julian, nawara so street lights na paano ito kaptabi? So nga tadi ka mong street lights ngunyan? Ongoing pa no ang road widening kang barangay sa Sudraya. Damage po tabi so line sa ilalim kang widening kaya
Di pa po supply ko yan. I-restore po nga ni ko ta sa Lunes. Kaso dami nangyari nga ningon yan. Ibon mo po ang gabos na palawag nga sa lalong madaling panahon. Oo, kamo kap na nariparo digdi sa inyong barangay na kakaiba sa laog ka nakalis na mga 2 o 3 aldaw. Dahil man po, takahalos ang simana, 2 bis ka nagrondan tanod. Bigla po ang prop na ini. Duwa-duwang balik ang tricycle ka mga tanod. Para man po kung namalis na araw kayo. Ako nga, lagi ba sa pagronda. Kaso lang, kung gusto banggi, talagang hindi ko makaaram na. Talaga simang po ako na ganman sa kampusan. Bigyan mo po akong tumagaurang ko. Nakikibanyan ako ngayon. Naaraman kong araw sa Purok 6, ay Purok 3 ng Iraya. Sa kapagong barangay. Minangyari ang kamurumbo ng pagyari araw kayo nito. Pamilyar ka po tabi kap kayo ng payag-payag na nako ang kayo ng ganan. Ano ini? Kisa ini o ano? Hindi pong payag ini, di ko nga aram, may payag palang di naglibot. Ako di gitari mo po sa gitong kanampo, may balyong salog, maawot. Kaya, kasi para ka pong payag na ini. Kaya, naggalas mo yan. Ako ko palang di kipag na nangyari ng araw ng mga bagay na araw kayo. Okay. Salamat tabi, Kapitan Julian Arganda Sr. Junior. Ang dagang ini, bagong mabakal pa lang ini Padingmar, kan sarong nagangaran na Roldan Sidro. So, dati, ining payag na ini, may tumatabo ini, may nag-istar, pero kung mabakal na kan ibang tao, inabandonar niya na da itong payag na ito, sa bako naman, so amo niya ang kagtariri kang daga. Para sa pinagigibong investigasyon, nag-ani naman digdiso sa purinarya na mako akading biktima tabi pa de para sa magkakanigong autopsiya. Pwede, ano pwede yan? Sa initial na investigasyon ng polis, dahil man natama sa biktima? Actually, mali siya ano may foul play. Primero pa de, kan maghali ini sa harong na babae, pizza 29, ang gubing puti, ngunyan asul na. Asul na? Kung sabihin, may iba nang nakairiba. Yes, Kung hilingon ta. And, supang ibaba niya pa de, inuba na, ibinabaw na sana, duman sa pribadong parte niya. Ayun, di ba na sinaksakan o kung ano? Dahil pa, yaong pasusoko, Okay. dahil kami ipadulok, ito proseso pa kan soko, so lugar tabi pa rin piyo, pa rin mar. Roger. And ito turnover na kan soko, pagkatapos kaya turnover na digdi sa mga taga-purinarya para sa autopsiya na mismo duman sa purinarya. Roger that. So, yan pa rin, 8:30 ini, na-discovery kang 15 anyos na aking babae na nagpasiring ko tadig di kariba. So, may tulo ata sinang iriba, puro ang pili, pero nakarani duman sa payag-payag so aking babae, naabutan niya itong biktima. Yan pa din mga follow-up. Abangan tayo na sana kung ano magiging resulta kang kumpletong investigasyon kan malilipot PNP sa pangyayaring iniligdi sa San Isidro Iraya. Jomar Bien, DCGB. DCGB on assignment. Thank you very much, Paring Jomar. Mientras tanto, sa pagkapadagos po kan sa tuyang mga bareta, nagkapadagos ko niya ng Office of the Civil Defense Bicol sa response as in early recovery sa Manilay na probinsya, makalis ang pagtama kan Bagyong Christine sa Bicol Region. Si kung kay OCD Bicol spokesperson Grimil Nas, padagos ang pag-abot ni mga tabang halis sa nasyonal na gobyerno asin iba pang mga organisasyon na pigtatransportar sa pagikan mga aeropuerto by land as imposibleng may mag-abot man sa mga pantalan. Kaibanan sa mga tatao natabang ang mga family food packs, hygiene kits, temporary shelter material, mga bulong asin iba pa. Sinabi ni Nas na sa presente may natatada pang 37,661 na mga pamilya na kumpesto nin sobra sa 154 na mga individual sa 628 mga evacuation centers dahil sa dai pa nakakabuelta sa indang mga harong matapos na maapektarang kang bagyo. Alagad kadaklan sa mga ini, wala na nin residensyang babalikan. Dugang pa ni Nas na sa ngunyan may 27 mga lokal na gobyerno at may reported flooding incidents. Nagkapadagos man ang assessment ninda sa mga manenlain na lugar para masiguro na salbado ng magbalik sa pag-uli kan mga residentes digdi. Naitaw na kan Gobyerno Provincial Canalbay sa pagi kang Provincial Social Welfare and Development Office o PSWDO ang tabang pinansyal ka mga kapamilya ka mga nagadan dahilan sa pagrapado
kan bagyong Christine Salbay. Mismong si PSWDO head Maria Vivian Seya anang enot sa disbursement kan tig 10,000 pesos na tabang para sa pamilya kan 7 personang nagadan. Sinabi ni Seya ng tabang halis sa gobyerno probinsyal o kaya gobyerno nasyonal na itinaw sa probinsya kan presidente na si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Matrayumpong na-retrieve kan Commission on Elections of Bicol ang mga datos sa files kan ahensya makalis na madistroso ang sa indang computers dahil sa bagyong Christine. Sigong kay Comelec Bicol Director Attorney Maria Juana Baleza, kaibanan ang Comelec Bicol sa mga opisina na nalubog sa baha kan maraot na panahon dahilan para maapektaran ang mga files digdi. Sinabi ni Baleza na na-recover kan sa indang mga technical team ang mga backup records kung kaya dahil kay puhan ng magkaigwanan ng special registration sa mga naapektaran na lugar. Kinumpirmar man ni Baleza na naipadara naman sa riyon ang replacement ka mga naraot na computers as in office supplies. Sa iba pa niya itong baretang lokal, siniguro kan Department of Trade and Industry o DTI Sorsogon Provincial Office na sa mga Sorsogano na sufficient and supply ni mga pagkaon makalis ang maraot na panahon. Ini ang pinaliwanag ni DTI Sorsogon Provincial Head Maria Lourdes Pancho makalis ang mga salang impormasyon na naglakop sa social media na nagsasabing kulang na ang supply ni mga produkto partikular na ang mga essential commodities dahilan sa issue kan pag-deliver na nagresulta sa panic buying. Sinabi ni Pancho na makusugan sa indang pagbabantay sa pamresyuhan ka mga produkto na konsideradong essential commodities arog kan canned goods, processed milk, kape, laundry soap, detergent, kandila, tinapay, tubig, asin ang locally manufactured instant noodles matapos ang deklarasyon kan state of calamity. Sobra sa 3.2 milyon pesos na pinansyal na asistensya ni Tinao kan Department of Social Welfare and Development Bicol sa mga mas batenyo na napiktaran kan bagyong Christine. Sigun man ini sa ahensya parte kan pag-utob ninda kan sendang mandato na makapagtaonin asistensya sa mga Bicolanong nangangaipo. Sirarom kan assistance to individuals in crisis situation o AICS program natawanin stig 5,000 pesos ang mga pamilya na nagkaigwa nen partially damage sa mga harong man mantang 10,000 pesos ang mga grabing na distroso ang harong as sinawaran nin akses sa mga pangenot na pangangaipo. Ibanan sa mga natawanin tabang ang 416 na mga residentes kan Kawayan, Masbate asin 216 na pamilya man sa PUV Corpus asin Esperanza, Masbate. Mientras tanto, nasa 1,433 billion pesos na pondo ang pigtagamak ng gobyerno provincial kan Albay para sa pag-irahay ka mga infrastruktura na nadistroso kan bagyong Christine. Sa initial na damage report kan Provincial Engineers Office, kadaklan kan mga nadanyaran, antulay, asin tinambo na nangaipon ng rehabilitasyon. Dalang kaini nasa 13 milyon pesos ang nakatagama para sa primer distrito, 225 milyon para sa second 2.25 milyon para sa second district, asin sobra sa 1.1 bilyon pesos man sa tercer distrito. Sa ngunyan, nasa proseso na ang pagbilog nin rehabilitasyon o rehabilitation plan katuwang ang Albay Public Safety and Management Office o APSIMO asin Provincial Planning and Development Office o PPDO. Sa sarupang baretang lokal, mantinidong nakantabay ang Philippine Coast Guard District Bicol katuwang kan sa indang mga stations asin substation sa malilay na parte o pantalan sa riyon ngunyan aldaw ni mga kalag All Souls Day. Sa impormasyon na pinaluwas kan Coast Guard District Bicol, mantinidong nakataltagan sa indang 426 na mga tanod baybayin para magantabay sa pagdakol ka mga pasayro asin kargamento na naglalayog asin naglalaog asin nagluluwas sa mananlain na terminal. Piging kanyarman kan komandansya ang mga biyero na mantiniro na nakaantabay sa mga travel advisories asin sunodon ang mga travel safety tips para sa sarong ligtas asin matrangkilong pagbiyahe.
Mga tukang primerong partiyang kang bareta alas 12, bareta sa lado lokal. Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lamang po kani. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Sa detalles po kung sa tayong mga bareta sa lado nasyonal, dagos ng sinikadan sa Attorney Franklin Quijano bilang chairperson kan National Commission of Senior Citizens o NCSC matapos na mapatunayan na guilty kan Malacanang sa kasong administratibo na ipigsangat kontra sa iya ni Jose Francisco Tapia. May kinaraman ini sa reklamong gross neglect of duty, inefficiency as in incompetency sa pagganap sa opisyal na trabaho ni Quijano sa NCSC na nagresulta sa pagkatraso kan operasyon kan komisyon. Base sa reklamo ni Tapia, nagpalyar ang chairperson na ipautob ang implementing rules and regulations kan komisyon na atraso ang pagbilog ng Human Resource Merit Promotions as in Selection Board as in Bids and Awards Committee kan NCSC. Nagpalyar na mag-appoint ni Executive Director kan komisyon as in nagpalyar na maghanap din opisina kan NCSC. Pero di nakapalaman pa sa reklamo ang mga questionabling gastos sa mga biyahe, pagtaon ng bonus sa mga bako kwalipikadong personahe, appointment as in disbursement din pondo sa mga consultant na bako eligible sa posisyon as in questionabling disbursement sa mga ipina-apod na mga meetings. Basis pa sa reklamo ni Tapia, pinaburan kan chairperson ang sarong senior citizen organization kung sa inkaibanan ini imbis na ibang senior citizen organization. Gabos na sahot kontra sa sayang
pigkontistar ni Quijano alagad base sa ginibong investigasyon kan Malacanang napatunayan na guilty ni kaya pinatawan nin dismissal sa serbisyo. Initaas kan Department of Health o DOH ang Code White Alert sa bilog na nasyon sa Code Sabado bilang pag-obserbar sa undas. Ang Code White Alert nagapailing nin kandaan ka mga ospital na may health worker na handang magsimbag sa mga emergency anuman na oras. Naka-standby man ang Operation Center o OPSEN ka mga ospital para makapag-koordinar sa regional asin central offices kan DOH. Inabisuan man ang publiko na magplano ng pagbisita sa mga kampusanto sa mga oras na bako masyadong matawo. Saro o duwang tropical cyclone ang posibleng maglaog o mabilog sa Laugan Philippine Area of Responsibility o PAR ngunyan Nobyembre sigon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA. Sinabi ni PAGASA Weather Specialist Benison Istahereha na ang mga masunod na pangaran kan tropical cyclone iyo ang Marce asin Nika mantinido man ang posibilidad na magkusog ang mga ini maski maging mga bagyo o maging super typhoon. Sigon sa climatological data kang PAGASA po 1948 sa good 2015, sinabi ni Stareha na igwang apat na typical na cyclone track sa Laogan PAR sa bulan ni Nobyembre. Sa iba pang baretang nasyonal, nagresibinin award hali sa Hadi kan Malaysia si Philippine National Police o PNP Chief General Romel Francisco Marbil. Sigong kay Marbil, siyang kay nitunuting PNP Chief na tinawanin highest award kan King of Malaysia para sa bravery o isog. Sinabi pa niyang kay banan niya ang Chief kan Indonesian National Police bilang awardee. Sigong kay Marbil, nagsiserving inspirasyon ang nasabing honra para mas lalo pas niyang pakarayon ang pagserbi sa komunidad. Habo na ang pag-uruna ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang may kinaraman sa sainda ni Vice President Sara Duterte, partikular ang relasyon ninda bilang pinakalangkaw ng mga opisyal ka nasyon. Sa ambos interview sa Presidente sa libingan ng mga bayani, matapos magatendir nin misa para sa sayang dipuntong ama na si Ferdinand Marcos Sr., halipot sana ani tinaong simbag kang Presidente kanaputon manungod sa Vice Presidente. Sa ibang aldaw na sa nangaya, pag-urunan ng isyu asin tulos nang naglunad ang Presidente sa sayang lunadan. Magiramduman na nagtaram si VP Sara laban sa Presidente kan nakalis na 2 semana may kinaraman sa pagmanihar ni PBBM sa nasyon. Dayman ini pinaunrahan o kaya pinatulan ni Presidente Marcos Jr. asin mas pinili na magsilensyo kaysa sa magsimbag sa Vice Presidente. Mientras tanto, sa giraray na piging ganyan ni Senador Cynthia Villar ang mga overseas Filipino workers o OFW asin mga miyembro kan sa indang pamilya na magpartisipar sa 13th OFW and Family Summit sa Nobyembre 8 nagigibon sa The 10th Vista Global South C5 Extension Road, Las Piñas City. Ang summit may kamabutan na turuan ang mga OFW asin sa indang mga pamilya nin financial literacy na magagamit ninda para maparambong ang ng kwarta sa indang saliring nasyon. Apera sa pagturo sa mga OFW asin sa indang mga pamilya kung paano an matali na pag-invest kan sa indang mga tipon asin magpadakula kan sa indang income kamabutan man kan summit na turuan sinda kung paano porteran ang sa indang pinagpagala na kwarta para day mabiktima ng investment scam asin mga manluloko. Sinabi kan senador na libre ang registration asin mga pwedeng magparehistro iyo ang mga OFW asin qualified beneficiaries arog ka mga miyembro ka na sa indang pamilya, sa indang agom asin aki, magurang asin tugang. Aper sa business seminar, igwa manin parafol, kung saan pwedeng manggana nin house and lot, motorsiklo, appliances asin kabuhayan, showcases. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, sa Valencia, Spain, ikinamundo kan Spain ang paggagadang kan 158 na individual matapos na magkaigwa nin maiwasan na pagbaha sa nasabing lugar. Abiso ka mga otoridad sa mga residentes na nakaistar sa mga binahang riyon na magtinir sa nasasarong o sa harong ninda dahil ang mga rescuers magpapadagos sa paghanap ka mga survivors kan ibang klaseng kalamidad na tuminama sa sainda sa nakalis na nagkapirang dekada. Ang Valencia region ang tinamaan ni Nusto kung sa dahil sa makusog na paguran, darakan bagyo, bumi
minulos ang makusog na baha na may kasabay na dugi, asin inanod ang mga tao, asin rinaraot ang mga harong. Sinabi ka mga otoridad na 155 ng bangkay ang na-recover ninda kan nakaaging aldaw, mantang sinabi ka mga opisyal kan Castilla, La Mancha, asin Andalusia na may tulong gadadman na nairehistro sa sendang mga riyon. Mantinido man na nawara ang dinusen ng mga tao pagkatapos ng kalamidad, mantang sigon sa government minister na si Angel Victor Torres na posibleng mag-itaas pa ang numerong ini. Sagod sa ngunyang bako pang accessible ang mga o kaya sa mga rescuers ang nagkapirang rural areas. Nakapulan man si Prime Minister Pedro Sanchez sa mga namamanuan na magtinir sana sa harong asin magsunod sa mga otoridad. Sa ngunyan tinawan ni Donnie Sanchez na an importante iyo an makapagsalbar ni mga dakulpang buhay nin tao. Sa lado ng Karawate Sports, dahil pinaporma kan Pilipinas ang Singapore sa 5 innings sa score na 15-0 para sa ikaduang kumbensidong ragasa sa 14th Asia Baseball Cup 2024 first round kan nakaaging aldaw sa Clark International Sports Complex sa Angeles, Mabalacat, Pampanga. Enot ng pinabagsak kan PH9 ang Indonesia kan Martes sa score na 13-1 asin 2-0 record swak na sinda sa super round na may nakataya na medalya sa week-long 7-nation tournament na nagbukas kan October 29 asin matatapos sa Martes, Nobyembre 4. Sa satuyang barata sa siyensya at teknolohiya, Crispo Omni Station anapod sa imbensyon sa Estados Unidos sa ekipay na kayang makapag-charge nin 10 asin o 10 asin mas dakol pang gadgets o device nin sabay-sabay. Sigon sa Kickstarter Incorporated, may kakayahan ining mag-charge ka mga cellphone, camera, Bluetooth speakers, tablets asin iba pa na dahil nagagamit nin anuman na kable. Kay puan mo sanang ipatong ang gadgets sa Omni Station dahil ta nagagamit nini pinaka-latest na QI standard multi-coil free positioning wireless charging transmitter technology. Ang SISPO igwanin anom na USB ports in kaso mas dakol na gadgets ang gustong i-charge. Antang ang SISMO Omni Station pwedeng mabakal sa kantidad na $37. Istorya na iiba. Sa satuyang espesyal na istorya, inanunsyo kan tagapagmana kan Hermes Fashion House na si Nicolas Puech na aampunon niya o atamano niyan sa iyang 51 anyos na hardinero para ito ang gabos niyang kwarta asin propiedad. Sa Puech o kaya si Puech ang 5th generation descendant ni Cherry Hermes, ang founder kan Hermes Fashion House na bistado sa mga mamahalon na bags asin iba pang leather goods. Kan 2014 nag-resign si Puech bilang supervisory board kan Hermes asin ipinabakal ang nagkapirang parte kan sa iyang shares kang kumpanya. Kaibanan si Puech sa Switzerland sa wealthiest individual asin may net worth na $11 billion. Sa presente 5.76% na sana ang pagsadiri niya sa Hermes. Warang agom asin aki ang 81 anyos na bilyonaryo kaya ikinakikig kang gabos ang nasabing anunsyo. Sigon sa mga report, dahil pinangaranan ang hardinero na may aki asin agom sa Morocco. Sa Switzerland, mas dipisil magampon o magatama ning gurang kaysa sa aki. Kung maaprubaran ang adoption, mapapamanaan ang hardinero nin kabanga, kaniyaman ni Puech. Ini ang shares sa Hermes, mga propriedad sa Switzerland, asin Morocco, asin pirang $1,000,000. Nobyembre 2, kanton 1960 o 1960 kan magadan sa edad na 93 o 93 anyos si Julio Nakpil, sarong kompositor na nagipaglaban kan panahon kan Philippine Revolution. Si Nakpil ang naging pamayo kan mga revolusyonaryo sa Manila kung saan siya ang nangenot sa pagbakal ni mga gamit pang gyera maging ang fondo para sa mga revolusyonaryo. Kaibanan man sa iyang komposisyon ang mang marangal na dalit ng katakalugan na saro sa pinagpilian para maging national anthem kan Pilipinas. Mga tugang niya na po ang kabilugan kasatuyang pangalas 12 mga bareta at tinipon na singinalap sa DCGB Newsbay. Kapangarang kasatuyang mga kaibanan sa pagsurat kang bareta, Angel Mostaza,
Kasabay taman sa newsroom sina MJ Jeresco sin Jenny Matthew Balyaran. Lado technical, katuwang tapo dyan si Kuya Nems Flora. Siring man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Nakaibaran taman si Pading Jomar Bian sa follow-up. Kano ko ang gadan sa Barangay San Isidro Iraya kan Malulipot Albay. Hello kay Gerald Aranya. Salamat sa picture na maganda. At saka salamat sa donation para po sa tuyang DCGB Operation Daramayan for Typhoon Christine victims. Para po sa monetary donation, pwede po kamong mag-GCash sa number 0995-984-5151. Ang GCash name po kay Jose Luxindio, sa muya pong chairman kan foundation. Siring man, i-screenshot po nindo. So, GCash receipt para sa DCGB News Online, FB page, para po sa proper acknowledgement. Sa mga nagdonar po, salamato na maray. Abangan po ang announcement kan sa tiyong management kung arin, asin sa impo tabi, dadaraw niyan, dyan sa mga barangay sa Libon Albay. Sa pangarap po kay Kuya Nens Flora sa lado technical, asing nabilog na tropa, ako po si Mardela Daing Ibang. Thank you for keeping us company. Happy weekend. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan